Bosongo warai chakmada hayake shakshakni naslemada Kaitam hastewo BJP keplai engmani ulo tong thoklai mani mongoi hastewo koksel samong kasaka kerong raidano tuyai montri okrani kuthuk khorai mong tongibo naslelai mungi pati mungni bagai o Swngmung kasaka Dormonogar bai khobi kaitam hastewo BJP keplai engkha Abuni bagai BJP bodolni adongrok belaino tongthoklaikha BJP keplai engmani ulo aguliwobo montri okra keplai ni himbo toklaikha montri okra waide wai kokchabai tongibo nasle laibungni patimung kasaka CPIM neta ni nukhongo bulldozer bai choprop jakma hormonago BSF jawani nukhongo bom kokma o nasle laibungni daratei BJP mondolni jubo sabhapoti se langma chokha 2023 BCO BJP olnei hapang khamani ulo hastewo obotei mongsa nasle laimani sampli grifiaba West Bengal BJP keplai engmani ulo Achomsa Tripura hastewo bulai toklai tei belai khatungmani ferno tei Swngmung ajaikha sabo tei tamo nahar mungno tei haike urfnangai tongkha wanamawo klaijak BJP ni adogrok obo haipati bungo bosong bai bosong warai jaklai mani koksel samung kabang kasaka hapangno hamia furuknani bagai warai jagai tongkajang sokomonna ni naikha hasteni montri okra obotei tongmungrokno sejanai kerong raidano yafowo toninani bagai montri okra sakthari tongmani nukjakha Naimotang rokno kerak khe dagi kha horkuthugo naichomo yapri senani tei manja kha hinke kerak majrari nani bagai Bureau Report News Now